saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 masaa ma Afrika ya umĩlonĩ wa sua. Ĩndĩ tũyambĩĩa, twambĩĩe ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaũnti ya Masaku kwenda mũvĩa wa kũkitana na mbanga ũvikye mavalũa ala maĩlĩte ũnewa ilovia sya kũkitana na mbanga oyu kwĩna mbua. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi Jonathan Mweke asya ũmbano wa ateti ma UDA ũkamba na President Ruto nũkũsyaa matunda ma maendeeo. Vai mũsaala kwa matakĩtalĩ mwei ũũ. Ũũ nĩ kwatĩanĩa na nzama ya magavana yĩiweta ta ĩthĩnĩkĩte maũnyungunyĩsyo ma matakĩtalĩ na nĩmasyoke wĩanĩ. Na Seneta Kĩo Wambua na mũyũmbe Anthony Oluoch kwolotwa nĩ Azimio ĩmaũngamĩe ũkunĩkĩlinĩ wa mbanga ya ndeke ĩla ĩnatiie mũnene wa ita ate thayũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana SMS nĩ 23915, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Mbunge ya kaũnti ya Masaku nĩyakũlya ũvonge wa ũtongoi kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ ĩvikye mavalũa ala maĩlĩte mbee wa mbunge ĩno nĩ kana kũmanenge mwanya wa kũvĩtũkĩthya kũtũmĩwa kwa kĩnandũ kĩ mwanya kya kũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩwa kaũntinĩ ya Masaku na kũtia aingĩ ma ene nthĩ mate na mawĩkalo. Na o ĩngĩ, amemba ma mbunge ya kaũnti ya Masaku kĩvathũkany'o evo ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, Judas Mbilindawa na Francis Kĩtaka wa Ndalani, nĩmakũlya ene nthĩ maendee kwĩthĩwa me metho mũno na kwĩveta isionĩ ila matonya kwĩkũmbĩlwa nĩ mbanga. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Masaku, Dan Mwongela. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũnti ya Masaku, Nicholas Nzioka, ndaneena ĩtina wa ũneenany'a ũsu, nĩwaelesya kana ũvonge wa ũtongoi kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kũkitana na maũndũ ma mbanga sya mĩtũkĩ kana emergency nĩwaĩlĩte ũvikya livoti yĩ mwanya mbee wa mbunge ĩno nĩ kenda manewe ũthei wa ũtũmĩa ilovia sya kũtetheesya andũ ala makũnĩkĩte nĩ mũno nĩ mbua, na mũno mũno ala me nguumo ũsĩ wa Athi na isio ingĩ ila kĩw'ũ kingĩ kĩendee na ũvĩtĩla. Ithyĩ nĩtwenda kũassure governor witũ na residents ya Masaku kana ĩla ũthũkũmi wa emergency fund matũetee mĩtũkĩ nĩ kenda tũvĩtũkĩthye, nĩ kenda kĩnandũ kĩla twĩ nakyo kya milioni 10 ethwe na ĩvuso ya ũtũmĩa. Kwoou nĩtũũkũlya mũvĩa wa emergency document ĩla maĩle kũete vaa mbunge, nĩ kenda mbunge ĩmĩkunĩkĩle, nĩvĩtũkĩthya, nĩ kenda makwate ĩvuso ya ũtũmĩa milioni 10 ila twĩvathĩĩe, makamĩete next week, mona twamĩvĩtũkĩthya. Nĩtũsyoke nĩtũngĩe mũvea silikalĩ wa Gavana Wavinya wa Ndeti nũndũ wa step ila maendee ũ make in difficult circumstances sya kũtetheesya andũ maitũ ala makwatiwe nĩ floods kũya Kĩnanie na Athi River, ona parts sya Masaku na ngalĩko ya Mwala na Masinga, na kũendeea kũmasomethya. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Francis Kĩtaka na MCA wa Matuu, Judas Mbilindawa, ala menda ene nthĩ mevete kũndũ kũla kũtonya ĩthĩwa na mũisyo, nĩ kenda kũtangĩĩa mathayũ na kũolanga syĩko sya kwasw'a kwa thayũ ila siendee na kwongeleka mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua mbingĩ yĩendee na ũkũsĩwa kaũntinĩ ya Masaku. Ũkũlya andũ maitũ mamanye kana kĩw'ũ kĩi ngũmbaũ, kĩw'ũ kĩi mũkũlĩ. Ve andũ meũkilya mewa maikainge mbũsĩnĩ, ũkethĩa mũndũ easya, "Ekai ĩmwonie, tĩtaanĩsye na kĩu." Na andũ makĩe kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa kĩw'ũ nĩkyosie mathayũ maingĩ, na tũikwenda kwĩtha na mbanga. Ithyĩ ta andũ, na tũti atongoi menyu, twĩmũkũlya kwa ndaĩa syonthe, mũndũ w'onthe wĩsĩ e vakuvĩ na kĩw'ũ, kana mũsyĩ wake wĩ vakuvĩ na kĩw'ũ, aumĩle ũtumonĩ. Na ĩvindanĩ ya kĩw'ũ yamina, kĩw'ũ kyamina ũthi, nũtonya ĩtha ũtonya ũsyoka kwaku. Ndikũlya nao silikalĩ witũ o ta ũu ũkavikĩe kwĩtha wĩkĩa mĩtalatala ĩla yĩanĩte nĩ kana tũkavikĩe o na ũtetheesya ala oyu methĩĩtwe makwatĩtwe nĩ mbanga isu. Na nĩtũtatie ũneena na amwe ala tũendie kũya mbũsĩnĩ, na twoona amwe me angumu, mateenda uma kuku. Na kũlingana na sheria sitũ sya nthĩ ĩno, Article 294, yenda kwasya kana mũndũ ũla ũkwĩyĩia vandũ vatonya ũmũete ndengi atonya ũmwosa thayũ, mũndũ ũsu e in contravention ya article ĩsu, na nũtonya ũsikatĩwa na mwĩta wa suicide, kana attempted suicide. Na remedy yayo nĩ life imprisonment. Kĩlaw tasya that person is charged of what we call misdemeanor. Misdemeanor. Na nĩyo ĩna that remedy. Kwoou tasya kĩla mũndũ w'onthe ethĩane vala ũĩ, ala matũĩte mbũsĩnĩ mevetange mbũsĩnĩ. Kĩla kĩngĩ tasya kũla kwĩ masilanga, kũla kwĩ mbũsĩ, kũla kwĩ ithima, andũ makĩfwafu. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũthamĩtw'e kuma mawĩkalonĩ moo, kũu andũ mbee wa ana yu maminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩ isio syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩw'ũ nĩyendekaa kwosa matambya ma mĩtũkĩ ĩũlũ wa silanga wa kwa Cheti kũya Chevaluki Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũsyĩ ũmwe ũla wĩ vakuvĩ na silanga ũũ nĩmeũteta kana nzĩa ya kumaalya kĩw'ũ silanganĩ ũũ yoneleelw'e mũsyĩ kwoo na nĩ mũisyo mũnene kwa myako na mĩũnda yoo. Aa maweta kana ala maseũvasya silanga ũũ mayaaĩthukĩĩsya ene nthĩ, na yu mĩũnda yoo yĩendee kwanangwa nĩ kĩw'ũ, na ĩngĩ mũisyo mũnene kũninĩĩa syana syoo, o yĩla ĩvindanĩ yĩ ĩtina kana kamwe katiwe nĩ thayũ silanganĩ ũũ wĩ katĩ wa ene nthĩ, na yu silanga ũũ nũtonya ũmaetee mbanga ĩngĩ mbeange. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu kwa ũliku. Ene nthĩ aya malesya kana mwene kandalasi ũla waseũvasya silanga ũyũ nĩmamũkanisye ĩũlũ wa kwonelya kĩw'ũ mũsyĩnĩ woo. Atawaema kwĩw'a na ĩvindanĩ ya mbua mena thĩna mũnene, mateũkoma makeany'a too. Kĩw'ũ kyoneleelwe mũsyĩnĩ woo na kũmavĩngĩĩsa nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Na nĩseng'a mũno nũndũ silanga ĩno yenziwe nũndũ contractor ũla waĩ vaa twamũtavisye kana ndakaete spillway mũsyĩ, na ĩvo ũetie. Na yu kwaua, kĩw'ũ kĩkatie ũkomokea vu nza, tĩkwetye wĩa wa ũsiĩĩa masilia, ũkethĩa syana no tovie, na ona yu nĩseng'a twaĩle ĩsĩlaa va, twendete sukulu i syana isu, nũndũ yu nĩ thĩna mũthei ũendee vaa. Wasisya kyoo kyakwa vaa nĩkyusũie kĩw'ũ, kĩi vandũ tĩĩtethya. Wasisya vala tĩũĩmaa, nĩvausũie kĩw'ũ, ona kwa atũi kusũĩte kĩw'ũ, vai vamwe tĩtonya ĩtha tĩasya kĩw'ũ kĩĩ kĩseo. Kĩĩ meweta ta kĩendee na kwananga mĩũnda yoo, na ethĩwa mbua nĩkwongeleka, maĩthĩwa na ũndũ matonya ĩkwatya, kwĩthĩwa lĩu ũla wĩ mĩũndanĩ ũendee na ũkuwa nĩ kĩw'ũ kĩĩ. Na yu ĩvinda yĩla yu ĩyũkambĩĩwa mwaka, yeekĩwa silanga, yeekĩwa mũtaũ vaa. Na yeekĩwa mũtaũ vaa, mũtaũ ũsu w'onthe wathi wakua mĩũnda ĩsu yonthe yaenda ĩtana ku ũsĩnĩ. Na yu yaĩ ĩtana ũsĩnĩ, ithyĩ talea ũneena, tooka o mũtaalamu ũmwe ooka asya yĩnziwe mavĩtyo. Mũtaũ waĩle vaaya, ũkatwawa ũkaiũng'okw'a naku, ũkesa ĩthĩa kĩw'ũ kĩiũlika vaa. Na ndyavikĩte vu, yavikĩte vaaya ũu. Ndũũlya silikalĩ yũke yone ona vaaya ĩtinanĩ, maiũ mena myaka 20 nĩmakuiwe nĩ kĩw'ũ kyumĩtw'e ũsĩnĩ kĩkaetwe ũtumonĩ mũsyĩ kwakwa. Na yu nĩseng'a nĩ kyaũ kĩtuma kĩw'ũ kĩtatũngwa o vala kyaĩlĩte na kĩiseũvĩw'a kwa nzĩa nzeo, kĩithi o kĩiatĩĩa ũsĩ nesa kĩtewanangĩa mũndũ vandũ, o ũndũ kĩũenda, kũte kumya vau kũete mũsyĩ kwakwa. Vau nĩngwona nyie mambatũlũkilye na mambĩka naĩ. Silanga ũyũ meweta kana wĩthĩtwe wĩ mũisyo kwoo na kwa syana syoo nini ila syĩ mĩsyĩnĩ yoo, na ve vata voswe matambya ma mĩtũkĩ ma kũvĩndũa nzĩa ya kĩw'ũ kumala na ĩngĩ kwiĩĩa silanga ũyũ wĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. Kwoou nĩngũkũlya kwa vitii na kwa ndaĩa, nzĩa syonthe mũtũsisye, nũndũ yu vaa nĩ thĩna, nĩ kĩw'ũ kĩetiwe mũsyĩ. Silanga ũũ nĩwanguĩie kana kamwe kakw'a, keetawa Dennis Mũinde, kakw'ĩie silanganĩ ũũ. Na kuma ĩvinda yĩu ndyaaona mũndũ o na ũmwe ũkĩte ũmbĩa ĩĩ nĩ pole, kũilyĩ nĩtĩiĩĩa silanga. Wasisya silanga ĩno yĩnziwe ta kĩndũ kya kĩtaĩkĩw'e andũ makakw'e. Ĩla mũndũ wanewa ĩtinga, ĩkaenza vala ũkwenda. Akenza mũũnda ti ũmwe wene, kĩw'ũ ti kĩĩ, kĩi vaa nyũmba, tĩyakwĩĩwa ĩkana vaa, na kĩyaĩ vaasa, kĩyaĩ vaaya. Yu kwatũtavyei silikalĩ tĩĩka ata? Ĩ, nũndũ ithyĩ twĩ na thĩna. Kana kaa yu kanene ũtekĩie mũongo ndũi ũsĩ. Aya, ũtavingĩe nyũmba na kĩvulĩ ũkavingĩa kana, ndũi vandũ. Yu ĩ, na ĩndĩ teeta mũtongoi, ti tĩi ũmwona, nĩ kĩvũthya, nĩ kĩvũthya, nĩ kĩvũthya. Nĩ maendeeo kwa public, lakini nao kwa ene. Kwoou niĩ ndiũkũlasya kwa ndaĩa mũtũtetheesye mũmanye ũndũ mwĩkaa, nĩ kana kĩw'ũ kĩtemewe, kyume mĩũndanĩ, twĩthwa na kĩw'ũ kĩla tũnethĩawa nakyo mbeenĩ, nĩ kana nĩtwĩsĩ kana kĩw'ũ nĩ kya Ngai, lakini Ngai ndaetete, yaani ndaĩtye kana syĩndũ syũke anangwa. Kwoou ithyĩ twenda o kĩw'ũ kĩtemewe vaa ũu, wĩthĩe nĩkyauma, wĩthĩe nĩkyathwa kĩ kĩasi. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ nene na ũla nĩ Jonathan Mweke nĩwaweta kana ũmbano ũla ũtwaiwe katĩ wa atongoi ma kyama kya UDA kuma Ũkamba na Mũsumbĩ William Ruto mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ nũkũete ũvĩndũku mũnene wa maendeeo Ũkamba, vala waweta kana mĩlati yonthe ya silikalĩ nene ĩla ĩkwamĩte Ũkamba nĩkwĩthĩwa yĩithũkũmwa nĩ silikalĩ yake President William Ruto kumana na wĩtĩkĩlano ũla ũtwaiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Mweke aiweta kana awetie kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa walany'o mweũ wa Drive mũsyĩnĩ wa Kitui na ũla ũkwĩthĩwa ũinengane ilovia kwĩ aĩmi ma indo. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Jonathan Mweke kwĩ ũmũnthĩ nĩwavingũa ĩseso ya silikalĩ nene ya kũkwata mbau aĩthi ma indo vaa kauntinĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kũkĩlya iwango sya nĩma ya aĩmi ma indo. Mweke aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ĩseso ĩno ĩla yatwawa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana syĩkalo ila meethĩiwe nasyo na Mũsumbĩ William Ruto ta atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩsiũtetheesya vanene kũkwamũa mĩlati ya silikalĩ nene ĩla yakwamie vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala waweta kana nĩmambĩĩsye ũneenany'a na maminista ma mĩvĩa ĩsu mĩlati ĩsu ĩkwamĩte no kana kwambĩlĩlya ĩseso ya kũendeesya mĩlati ĩsu, ĩla waweta kana nĩkwĩthĩa yĩ ya unĩko mũnene ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ũndũ tũnaneenie na mũsumbĩ wĩoo, anatũtavisye yu tũi kwa mawaziri ala mena miradi kũno kwitũ, tũhakikishe nĩ ma unlock all the stalled projects, ila miradi yonthe yũngamĩte kũno kwitũ Kitui, Masakũ na Makueni, tũ unlock. Ũu ĩyoo kethĩa nĩ mũnũni tũnendie kwona waziri wa barabara Murkomen, na twekala nthĩ nake na ahakikisha malelũ monthe me kũno Kitui nĩmakwambĩa kwakwa ĩngĩ. All stalled projects will continue. Ũmũnthĩ nĩnĩsĩ team ĩsu yitũ yĩ na waziri wa energy, Davis Chirchir, kũneena maũndũ ma stima, na tũkwona waziri wa water, na waziri wa ICT, na waziri wa housing, na mũnene anamakũlĩe monthe kwĩkala nake. Kwoou twĩ sawa ta andũ ma Ũkamba, tũikethĩwe na thĩna anywhere. Mweke nĩwaweta walany'o wa Drive na ũla wĩ mũvĩanĩ wake wĩna kĩeleelo kya kũkĩlya aĩmi, vala waweta kana aĩmi ma indo mena ĩvuso ya kũkwata ilovia kuma mũvĩanĩ ũũ kũkĩlya nĩma ya indo vala silikalĩ ĩkwĩthĩa ĩmatetheesya kwĩanĩsya mũvango ũsu. Project ĩno yitũ ya Drive nĩ ya maũndũ ma indo, sana sana insurance kana bima ya indo. Na tena kwĩna mbesa sya ũnengane kana aĩmi maitũ mathi mavande lĩu wa indo, mathi meke breeding, kana mavandĩthye ng'ombe na mbũi, na tũmanthe soko ya indo yitũ. Twĩna soko nene mũno, ti kũno Kenya, ona kũya nza mũingo, makwenda nyama yitũ, na tondũ Kitui nĩ kĩnene na twĩna indo mbingĩ mũno vyũ, tũka vano kaa tũtethye aĩmi maitũ ma indo, tũhakikishe nĩtwamanenge soko na twamanenge ĩla ĩkwĩtwa capacity, kaa twamasomethya nesa ũndũ matonya kwĩthya indo yoo na kuhakikisha nĩmekĩa mbesa mũvukonĩ. Mweke nĩwaweta ĩtina wa silikalĩ nene kũnenge aĩmi ilovia sya kwongela iwango sya nĩma ya indo, mo ta silikalĩ nĩmakwĩthĩa maimanthĩa aĩmi asu soko vaa Kenya na nza wa Kenya kĩthitonĩ kya kũmekĩa vinya na kũmathangaasya ũĩminĩ wa indo. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekĩa maũlany'o maseo na silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kũkwata mbau walany'o ũũ ĩana kwa ĩana, vala mũvĩa ũũ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui ũkwĩthĩa wĩtetheanĩsya na ũla wa silikalĩ nene, no kana kũtetheesya aĩmi kũunĩka na mũvango ũũ. Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele nĩ minista wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Kũu tũkwatana na silikalĩ nene ĩtongoesye nĩ PS vaa Mweke. Kaya twatetheesya aĩmi maitũ. Kwĩ tũkũlya aĩmi kũla methe mesĩ mũvango nũkĩte, ona biashara nĩmakũka ĩthĩle no mose loan na makeka biashara syoo. Na tũkũlya aĩmi ĩthĩle nĩtwasũva maũndũ ala matonya kwĩka nesa kũu kwitũ Kitui. Kitui nĩ kĩnene, kĩna mũthanga mũnene ũtonya kwĩthĩa indo sitũ, tũtonya ũvanda malĩu me kĩvathũkany'o, tume yũa kũu kwitũ. Kwoou nendo nĩ kuhakikishia kana kwĩsĩla vala ve kw'oko kwa gavana, tũkwatanĩte na State Department ya Livestock, nĩtũtetheesya aĩmi maitũ nĩtũkĩlya nzĩa itũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoo makonetye mĩkomo ya matakĩtalĩ nĩ kana silikalĩ sya kaũnti nĩsyaweta iyĩva matakĩtalĩ mĩsaala ya mwai ũũ kwa kwĩthĩwa mayĩthĩĩtwe wĩanĩ kumana na mũkomo ũla oyu wamina mwai ũmwe na mĩthenya no ĩnaendeea na kũtalwa. Nzama ya magavana yĩweta maũnyungunyĩsyo onthe ala meũkonia kaũnti na matakĩtalĩ nĩmeanĩiw'e na kĩla kĩtialĩte nĩ matakĩtalĩ metĩkĩle kwĩkĩa saii wĩw'ano wa kũsyoka wĩanĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo asu kwa ũliku. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyaũngamĩwa nĩ mũnene wa athũkũmi Felix Koskei, silikalĩ nene yĩtũla mũtĩ ngwatanĩo ya kũtetea matakĩtalĩ KMPDU kwa kũendeea kũvũthĩĩsya wĩto wa silikalĩ no kana kũsyoka mesanĩ na kwĩkĩa saii wĩw'ano wa kũsyoka wĩanĩ. Aiweta silikalĩ ĩvinda yonthe yĩthĩĩtwe yĩyũmbanĩtye kũmethukĩĩsya. Having eliminated all other issues of dispute, save for the placement of doctor interns, the parties prepared and initialed the return to work formula agreement, one between the national government and the union, and another between the county governments and the union. However, yesterday, having mutually agreed to convene a meeting to formally call off the strike at 2 p.m., the union failed to show up for the meeting despite all other parties being at the venue up to 7 p.m. The union backtracked on the return to work formula that had been mutually settled on after a series of six marathon meetings. The union's new demand is an all or nothing out of court settlement. Kĩkalo kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ nzama ya magavana na ĩla ĩkũweta nĩyĩanĩĩtye maũndũ onthe ala matakĩtalĩ ma silikalĩ sya kaũntĩ mendaa. Na yu magavana nĩmaweta mayĩĩva matakĩtalĩ mĩsaala ya mwai ũũ kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe mũkomonĩ mate kũthũkũma. According to the labor laws, you are not supposed to earn a salary if you have not worked. And therefore, those who have been on strike and they have not been working, a strike that had been suspended by the court, definitely should not expect any pay from the taxpayers' money because they did not work. Nzama ya magavana o ĩngĩ nĩyaweta nthĩnĩ wa mwai ũmwe nĩ kwambĩĩsya ũneenany'a wa wĩw'ano wa mũvangĩlyo mpya wa ũthũkũmi kana CBA ya mwaka wa 2024 na kũthĩnĩkĩa maũnyung'unyĩsyo ala angĩ onthe, na kwoou matakĩtalĩ nĩmaĩle kũũngamya mũkomo ũũ. On new collective bargaining agreement that the Council of Governors will initiate and coordinate the process of negotiating a new CBA with every county government within 30 days from the date of execution of the return to work formula. We have committed as a government to nothing but honesty and to say the truth, no matter how unpalatable. That is why, if the doctors think that we are against them, this week on Friday, I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which, if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, COG can speak for county government, all government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contract. There is not going to be anybody permanent anymore. Minista mũveani wa ũiiti Mwandu Susan Nakhumicha nĩwaweta ĩvinda yĩĩ yonthe silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩyũmbanĩtye kwĩkala nthĩ na matakĩtalĩ, ateo vai na wendi mũseo kuma kwa KMPDU na silikalĩ nĩkũlasimĩka kũthi kotinĩ no kana kũlasimĩthya matakĩtalĩ aa maũngamye mũkomo woo. The ministry has embarked on review of the internship policy, and this is to align it to the inflow of interns from the eight teaching universities and to equally align it to the reality of the fiscal space of the country. So as a government, through the ministry, we have received a total of 6.1 billion for settlement of the issues raised by the doctors. Follow up to the doctors' refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩndĩ livoti ĩsu yake Ben Mũsaũ ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM, wĩ nakwa Mandroba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Ngewa yaku nĩ ya vata. Vai ngewa nene mũno kana nini mũno. Ambĩĩsya ngewa yaku ũmũnthĩ kwa kũvingũa Absa One account na ũyĩkwatĩa ũsyao wa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa 100 kĩla mwaka kwĩsĩla mbesa ila wiĩte akauntinĩ. Download app ya Absa Kenya nĩ kenda ũvingũe akaunti. Absa, your story matters. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Sivitalĩ mũnene wa Makueni, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Wote, ũvanĩtwe kũtila ngalama ya kũĩva sitima kwa silingi milioni 7 kĩla mwaka ĩtina wa kũkwatana na silikalĩ wa Ũngelesa kana UK kwĩkĩa sola sya lato wa milioni 28. Engineer Sebastian Choni, ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa malelũ na mwaki, aiweta kana mũlati ũũ wathela nũũmina thĩna ũla wetawe nĩ sitima kwa kĩla mũthenya sivitalĩnĩ ũũ wa Makueni. Caleb Kyalo, mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Engineer Sebastian Choni, ũla nĩwe minista mũvĩanĩ wa ũkui na mwaki, aweta kana mũradi ũyũ wĩtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 28, na ila ikwĩkwatĩwa kũsyoka nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 4, nũndũ ngalama nene ya ndĩvi sya mwaki wa sitima syĩtha inaolekana kumanwa na mũradi ũyũ. Twĩenda kwĩkĩa sola wĩthĩe sivitalĩ witũ, vandũ va kũĩva mbĩlũ sya sitima, twĩtũmĩa sitima wa kuma kwa sola ila tũkwĩkĩa, na nĩ kana wĩthĩe nĩtwaola ngalama yitũ ya sitima, na mwaki witũ nĩweetha ũte kũtilĩkanga. O ũndũ mwĩsĩ, kũu sitima nũtilĩkangaa mũno. Tweekĩa sola, kĩu wĩthĩa kĩtekw'o, nũndũ mwaki wa sola kũu Makueni ndũnyaa, wĩthaa vo kĩla ĩvinda, na twĩthĩie tũtũmĩe ĩvuso yĩu nĩ kana wĩthĩe nĩtwaola ngalama yitũ ya sitima na tweetha na sitima ũteũtilĩkanga. Mũradi ũũ wĩtũmĩa ngarama ya milioni 28, na kũlingana na mbesa ila syĩkũoleka mbĩlũnĩ ĩla twĩvaa ya sitima, nthĩnĩ wa myaka 4, mbesa isu wĩthĩa syasyoka, na kuma vu kũthi mbee, wĩthĩa tũte kũĩva mbĩlũ ya sitima, nũndũ sitima ũla ũtũmĩkaa mũthenya, nũndũ nĩngĩ sola ndĩĩvawa, nĩ ya mana. Ovisa mũnene wa ũiiti silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Makueni, Doctor Stephen Ndolo, aweta kana mũradi ũyũ wĩtetheesya vanini nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya mũvango wa automation sivitalĩnĩ ũyũ, na ũla wĩthĩĩtwe ũkĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna kumanwa na mwaki wa sitima kwĩkala ũya. Nasya nĩtũendee na kwĩka automation katika sipitali ũũ, na kwoou ĩla tũũkwata constant power supply ĩtekwĩkala yĩitheea, wĩthĩa o nayo system ĩsu ya automation nayo nĩyĩũkwĩthĩa ĩithũkũma nesa na mwananchi aitha aitetheka kwa mĩtũkĩ. Na savings ya mbesa ila tũkwĩka kwĩsĩla mũradinĩ ũũ, nĩtũkwĩtha tũtonya kũitũmĩa kwa sipitalĩnĩ yitũ, nĩ kana ũkethĩa nĩsyatũmĩka kwongela syĩndũ ingĩ ta ndawa, kwongela ithimi, kwongela athũkũmi na maũndũ angĩ ta asu. Ovisaa mũnene kuma ovisinĩ wa British High Commission, Daniel Wilcox, aweta kana vamwe na kũola ngalama, mũradi ũyũ wĩtetheesya kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa mawĩthyũlũlũko kwĩsĩla safe energy kana mwaki mũtheu. What I think is important with this county is just the value of kind of UK PATT coming in with the energy side of things and the need for renewable energy and the access to energy more than anything to support some of these kind of economic development programs. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wayo Raila Odinga nĩyenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũtwaĩw'e na kũseũvw'a kwa nzama yĩ mwanya kuma kũla kwĩ mbunge nene ĩla ĩkũkunĩkĩla kyumo kya mbanga ya ndeke na ĩla ĩnatiie mũnene wa ita sya nthĩ Francis Ogolla ate na thayũ. Aineena ĩtina wa ũmbano ũla ũtwaĩw'e nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Jaramogi Odinga Foundation mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene Opiyo Wandayi nĩwaweta kana mũyumbe wa Mathare Anthony Oluoch Mwamba na seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua nĩmo meũtongoesya ĩsosa yĩĩ kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Joseph Kĩtheka na maũvoo asu kwa ũliku. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa kyathĩ kya mathiko ma ũla ũnaĩ mũnene wa ita sya KDF mũtũtia General Francis Ogolla kũtwaĩw'a mũsyĩ kwake kũya kauntinĩ ya Siaya, mathiko ala manookĩlisye wasya mũnene wa imwe sya ndongoi sya ũlei kwenda ũkunĩkĩli mwaĩlu kũtwaĩw'a kũmanya ũw'o wa mbanga ĩsu ya ndeke ya ita. Yu kĩ ũmũnthĩ, nguthu ya mbunge ala asakũe mũlengonĩ wa Azimio vamwe na ndongoi nene sya mũlengo nĩsyeethĩwa ikomana maovisinĩ manene ma Jaramogi Odinga Foundation ala me mũsyĩnĩ wa Ilovi kũneenesya maũndũ asu katĩ wa angĩ. On the death of General Ogolla. Ũmbanonĩ ũsu wa ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio One Kenya, nĩmeetha maisakũa ambunge kauta ala meũweta ta mekwĩtha maitongoesya ĩseso ya ũkunĩkĩla kĩla kĩneekĩkie mbee wa mbanga ĩsu ĩla ĩnamũvenie thayũ mũnene wa ita vamwe na maovisa angĩ anene ala ũnaatĩanĩte namo. The parliamentary group shared deep condolences with his family and the families of all those who perished together with him. Further, the PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is closed to civilians. We also demand that families of the victims be independently represented in the investigation and inquest. Nthĩnĩ wa ũneeni ũla wasomwa nĩ mũnene wa ala anini mbungenĩ ĩsu, Opiyo Wandayi, nĩmasoma ĩsyĩtwa ya mũmbunge wa Mathare, Anthony Oluoch, o ũndũ ũmwe na seneta wa Kitui, Kiyũ Wambua, tamo mekwĩthwa maitongoesya ĩseso yĩu. We have authorized Honorable Anthony Oluoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogolla. Kwĩanana na Azimio nĩ kana meeka ũu ĩtina wa mo kwona ngalĩko ya silikalĩ ve na maweku ma kwenda ũkinyangĩa ũndũ ũũ, vala maweta ũneeni ũla ũnaumiwe nĩ minista wa malelũ Kipchumba Murkomen wa kana mũvĩa wake ũina ũtonyi wa ũkunĩkĩla mbanga sya ndeke ya ita, ateo mũvĩa ũsu wa ita nĩw'o wĩna ũtonyi ũsu, maiweta kĩĩ nĩkĩtonya ũtuma ũw'o ũtakwatĩkana. We are seeing worrying signs. We have noted that Mr. Ruto set up a separate investigation team away from the one gazetted, away from the one gazetted by its cabinet secretary Kipchumba Murkomen in the gazette notice dated 8th April 2024. Kavindanĩ kau ngalĩko ya ũlei nĩyavie vaasa ndeto sya President Doctor William Ruto sya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyĩendee na ũtheea vaa Kenya, vala ũwetie thooa wa mũtu yu kuma alika ũtongoinĩ ta ũtheete mbaka silingi 100, maiweta ũsu ti w'o, vala mamwenda ethukĩĩsye kĩĩo kya mwene nthĩ. Kenyans are still struggling to put food on the table, pay school fees, access healthcare, pay house rent, and even bus fare. Kenyans are indeed worse off today than they were at this time last year and the year before. The PG therefore calls on the government to embark on steps that will drastically lower the cost of basic goods. Kenya Kwanza promised that unga would come down to Kenya shillings 100 or less per kilogram immediately immediately the regime assumed power. We need that promise fulfilled. Si mimi niliwaambia hii matatizo ya unga mimi nita sort out? Si ndio? Si majamaa wengine walinivalia sufuria? Mimi nikawaambia hata kwa miujiza, hata kwa uganga, ukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga itateremuka. Mpaka nisaidie wakulima watuzalishie chakula. Ile unga ilikuwa 230, saa hii ni 100. Ni kweli ama si kweli? We are dealing with an unprecedented cases or case of corruption in government and state capture by people in and out of government. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa mauvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nĩwathokya ene ianda kwambĩĩsya makambuni vaa nthĩ ya Kenya. Aineena ĩtina wa kũvingũa kambuni wa EPZ kũya Athi River kauntinĩ ya Masakũ, Ruto nũwetie kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte mawalany'o maĩlu kũsũvĩa ala mekwĩthĩwa mayambĩĩa viasala vaa nthĩ ya Kenya. Ruto nĩwakũlya andũ kuma nthĩ sya nza mambĩĩsye viasala syoo vaa nthĩ ya Kenya, o tondũ Lina Mũsangi ũkũtũelesya. Ũneenea kĩsionĩ kya Athi River kauntinĩ ya Masakũ, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie atandĩthya ta maĩle kwosa ĩvuso ya kũkũna viasala kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kwa kĩla ũkũweta serikali ta yĩkĩte mawalany'o ũndũ ũmwe na mĩtalatala kĩvathũkany'o ya kũĩkĩĩthya kana atandĩthya mainavinyĩĩka. 29 apparel companies operating in our EPZ are exporting to the US and employ nearly 60,000 people. They have enabled Kenya export over $7 billion worth of garments to the US duty-free, of which 545 million US dollars was exported in 2022. Consequently, Kenya is now the biggest garment exporter to the US in Africa. O ta ũu nũwetie kana nthĩ ĩĩ ya Kenya ta ĩmwe katĩ wa nthĩ ila syĩkĩte kĩthito mũno kũĩkĩĩthya kana atandĩthya monthe nĩmathũkũma kwa ũuu kwa kũĩkĩĩthya malelũ maseo, ũtongoi mwaĩlu, katĩ wa mawalany'o angĩ. Owing to our advantageous geographical situation and extensive infrastructure, we are the gateway into the Eastern and Central Africa region, as well as the continent, making Nairobi the ideal headquarters of many dominant global public and private sector organizations intending to establish a broader continental footprint and presence. Our youthful population is well educated, tech savvy, and highly skilled, and our people are renowned for their motivation, drive, innovation, and entrepreneurship. O ta ũu Mũsumbĩ nĩwaumbũla ngwatanĩo ya nthĩ ya Kenya yĩ mũamba na ĩla ya America kwĩsĩla ĩkundi ya USAID, na vala ĩkundi yĩĩ yĩkwatĩte mbau maũndũ makonetye mĩtambo ya ũtumi wa ngũa kwa kĩmanza kya ndola milioni 11 ta nzĩa ĩmwe ya kũmanzĩa ene nthĩ mawĩa, kũkĩlya ũtandĩthya ũũ wa ũtumi wa ngũa kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. USAID has therefore invested another 11 million US dollars in grants in the following areas. First, the investment is aimed at expanding the promising Kenyan fashion brands like Vivo, and I saw them here, Ikweta and Ubuntu. Secondly, the investment is extended to grow Kenya's apparel manufacturing base in conjunction with companies like Hela, Mars, Best, Atraco, Royal, Simba, UAL and Mega. Mbee wa aĩmi 40,000 nĩmambĩĩe kũĩma vamba, na vala makethĩawa matonya ũketha katĩ wa bale 20,000 na 40,000 kĩla mwaka ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana vamba ũũ nĩwatũmĩka kũseũvya ngũa kambuninĩ ũũ wa EPZ. In 2023, we had 8,000 acres under cotton production. We increased that last year to 44,000 acres. This year, we are taking it to 103, 104,000 acres, maybe 120 if we get the next supply of our cotton seed. And next year, we intend to have 200,000 acres under production. And all this cotton, we will make it available to our EPZ zones as fabric. Rebecca Miano nĩ minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya vaa Kenya, na vala waweta silikalĩ ta ĩkũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko ma atandĩthya nĩmethĩwa na ũuu, no kenda kũtandĩthya kwa mũuo. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. My ministry, we want to assure all the investors and all the industrialists that we are committed to creating a good climate and a business environment that will attract more investments. And our investors were assured that the county government of Machakos and the national government, working in collaboration, will ensure that we create a conducive environment for you to do business here. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twelekele kũya kauntinĩ sya kĩsũanĩ, amwe ma makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmatwaĩsya maandamano ma mũuo makĩĩa haki kwĩ mwaitũ ũmwe ndiwa na ũla nĩ Nur Jizan wa ũkũũ wa myaka 36, ĩtina wake kwĩthĩwa aitĩsw'a nĩ vengi ũmwe na ũla ũkũweta kana mũũme wake na ũla watiwe nĩ thayũ mwaka wa 2010 nĩwoosete mũkovo. Naw'o makundi aa me mwamba na mũsyĩ wa mwaitũ ũũ nĩmakũlya silikalĩ na mũvea wa koti kũlikĩlĩĩla katĩ, nĩkwĩthĩwa vengi ũũ yĩ na mathangũ ma kwĩana na ala mekwonany'a kana mũtumĩa wa mwaitũ ũũ aĩ na, kana ũla waĩ mũkũni mũnene wa viasala nĩwoosete loan, naw'o vala waweta kana ũũ nĩ ũlũsani na ũkwenda kwĩthĩwa maimũvena mwaitũ ũũ malĩ yake. Angelina Musee na maũvoo asu. Makundi aa matongoew'e nĩ Karama Yahya na ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya Ukombozi wa Haki nĩmatũla mũtĩ ĩtambya ya vengi ũũ kwa kũtangaasa kũta nyũmba ya mwaitũ ũũ ndiwa, aweta kana ti haki nĩkwĩthĩwa mwaitũ ũũ ena syana nini na ila syĩkwatĩtye malĩ ĩla ĩthe wamatiĩe. Tunapigania haki ya huyu mjane Mama Nuru Jaizan. Bwanake Anwar Bayusuf alifariki 2010. Hawa Diamond Trust wakamletea makaratasi wanamdai, akalipa loan ya kwanza. 2011 wakamletea madocument mengine wanamdai, wakati Anwar Bayusuf akiwa kaburini. Haya mambo yalitoka 2010 akiwa rais ni Mwai Kibaki, akaja Uhuru Kenyatta, leo rais ni William Samoei Arap Ruto. Sisi tunaamini kwamba Ruto ni rais na kiongozi wa taifa atakayetenda haki. Hapa Mombasa kuna ufisadi unaendelea, na haya mambo yamefanyika mpaka huko wizara ya ardhi huko. Kuna watu wanajifanya marais wa bandia. Ĩngĩ Karama nĩwakũlya silikalĩ, mũvĩa wa koti o vamwe na maovisaa ma DCI kũĩkĩĩa ũkunĩkĩli kĩko kĩĩ kwa mĩtũkĩ nĩkwĩthĩwa kũu nĩ kũnyamaasw'a na kwenda kũvena mwaitũ ũũ, ũndũ ũla ũkũweta kana ti waĩlu. Tunaomba vyombo vya usalama, tunaomba vyombo vya dola, DCI, DPP, anti-corruption, pamoja na William Samoei Arap Ruto, rais wetu, hili jambo, huyu mama ni mjane, wamsaidie. Hawa Diamond Trust hawataki kutoa hizi document. Vipi katika hii dunia mtu afariki 2010, alafu 2011 aonekana Anwar Bayusuf, kuna account imefunguliwa na ana withdraw pesa? Hili ni jambo la ajabu. Mama Nuru haki, power! Kavindanĩ kau, Farida Toli kuma ĩkundinĩ ya Kenya Women Muslim Alliance nĩwakũlya mũsili mũnene wa makoani Mũwandu Martha Koome kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana mwaitũ ũũ aeke kũnyamaasw'a, vala ũkũweta kana ĩtina wa mwaitũ ũũ kũthatya ĩkoani kotinĩ nĩyavikĩie kũvyaĩwa atheka. Kama Martha Koome, yeye ndo anasimamia majaji, na yeye ni mwanamke, anajua shida ya mwanamke ni vipi, na huyu mama ni mjane, ana watoto, anadhalilika, anadhalilika sana. Nataka haki isimame, nataka haki iamuliwe. Kama kwa Kenya tuna haki kweli, basi huyu mama apate haki yake. Yu makundi aa nĩmaelekelya kĩĩo kyoo kũla kwĩ ndongoi vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, o vamwe na mũvĩa wa koti kũlikĩlĩĩla kĩsanga kĩĩ nĩ kana kwĩtana malĩ ya mwaitũ ũũ. Hili jambo limefanyika ndani ya lands. Munamdhulumu mama mjane, mama anateseka na watoto. Kwa nini mama ateseke na haki ziko? Tumesema nini? Haki iwe ngao na ulinzi. Ulinzi uko wapi ndani ya Kenya? Tunakuomba Bwana Rais, tunakuomba Abdulswamad, tunakuomba Mama Zamzam, tunakuomba wakubwa nyote kina Mohamed Ali, musimame na hili jambo, musaidie huyu mama mjane, mama anateseka na watoto. Ĩkoani yĩĩ yĩthĩĩtwe kotinĩ kuma mwaka wa 2011, vala ũtwi wayo ũneekwatiwa kuma mwainĩ ũũ wa kana. Kesi iko kotini. High Court, hiyo kesi haikueleweka. Judge alidismiss hii kesi. Saa hii kesi mama ameenda Court of Appeal. Twaomba serikali iingie, haki wananchi wote. Leo social media habari ni za huyu mama na watoto wake mayatima. Wakati watoto wanapaka paka. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kuma ngalĩkonĩ itũ. Tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla nye. Nĩtawa Masiwa Kĩtaka, na ũla wonengeleelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.